Pokrov günü yortusunda Valkaneş kasabasının klisesindä yortulu slujba geçti. İnsanı kasaba gününnän hem klisä kurbanınnan kutladı Gagauziya başkanı Evgeniya Guţul. O adadı hepsinä iilik, saalık, raatlık hem kısmet. Самое главное — взаимопонимание между жителями города Вулканешты. Мы, гагаузы, единый народ. En önemni, ki Valkaneş kasabada yaşayannarın aralarında annaşmak olsun. Biz, gagauzlar, bir halkız. Biz diil lääzım paylaşalım politika bakışlara görä, dil konuşmasına görä. Biz birleşik olalım lääzım da herzaman yanında biri-birimizlän. Umut ederim, ani bölä olacek. Bunda halkımızın kuvedi. Будет всегда силой нашего народа. Yortulu slujbadan sora klisä izmetçileri svinţit ettilär suyu hem Kruça gezisini geçirdilär. İnsanı yortuylan kutladılar. Для нас это большая радость. İsteerim adamaa Allah hepsimizi korusun hem insan kliseyi unutmasın. Da Allah anası herbirin evinä gelsin. Bizdä Çeşmä küüyündä klisä yapıldı, sizdä dä o var. Bizim için bu büük sevinmelik. İsteerim, ki klisä herzaman insannan dolu olsun. Желаю всем здравия, долгих лет жизни. Hepsinä saalık adêrım, uzun yaşamak hem Allah anası korusun hepsimizi. Valkaneşin kasaba gününü hem klisä kurbanını çekettilär bakmaa bir yıldan sora, nicä kasabada bir zamankı klisä açıldı, söledi primar Nikolay Pasmak. O urguladı, ani bu yortu pek önemni yaşayannar için. Я поздравляю всех жителей нашего города с храмом города. Kasabanın hepsi yaşayannarını kutlêêrım klisä yortusunnan, adêrım raatlık hem iilik. Allah korusun bizim kasabamızı hem insanı. Taa bir kerä kutlêêrım yaşayannarı, saalık, raatlık hem kısmet onnara. Здоровья, мира, счастья и благополучия. İnancılar, angıları yortulu slujbaya geldilär, sora da Kruça gezisinä katıldılar, kutladılar hepsini yortuylan. Дорогие вулканешцы, мы всех вас поздравляем с днём. Paalı valkaneşlär, kutlêêrız hepsini yortuylan, adêrız saalık hepsinä. Всем прихожанам. Я прихожанка уже 18 лет, и слёзы радости, что Bän şansora 18 yıl kliseyä gezerim, da şindi sevinerim, ani bizim adetlerimiz korunêr. Ver Allahım, ki bizim uşaklarımıza, unukalarımıza hem onnarın uşaklarına bu klisä çalışsın çok yıl. И многое лето. Пожелаем всем жителям счастья. Hepsi insana adêrız saalık, kısmet, raatlık, pak gök hem cenk olmasın. У нас не было войны. Дай Бог всем жителям, во-первых, здоровья, мирного неба, чтоб благополучие у них было, чтобы у них в семьях лад, мир. Allah versin hepsinä saalık, raatlık, ayledä annaşmak hem uygunnuk. Raat vakıt olsun, hepsi insannar bölä olsun isteer. Сейчас все люди хотят, все этого желают. Желаю всем здоровья. Hepsinä saalık, raatlık cannarında, ayledä uygunnuk hem iilik olsun. Хочу поздравить всех жителей города Вулканешты с нашим православным праздником. İsteerim hepsi yaşayannarı kutlayım bu pravoslav yortusunnan hem Allah onnarı korusun kötü işlerdän. Olsun raatlık hem uygunnuk herbir evdä. Hepsi islää olsun. Пусть будет мир и покой в каждом доме. Любви вам и всего самого лучшего. 1949-cu yıladan kasabada işlärdi Ayozlu Panayı adına odundan klisesi, angısı 1949-cu yılda yandı. Eni kliseyi Pokrov adına çekettilär düzmää 1996-cı yılda, da başardılar 2023-cü yılda. Pokrov adına klisesi sayılêr en büük Moldovada.